Daun binahong dikenal mempunyai banyak manfaat bagi kesehatan. Karena mempunyai banyak manfaat tersebut, membuat daun binahong kerap dijadikan bahan untuk obat herbal ataupun tradisional. Banyaknya manfaat yang diberikan saat mengkonsumsi daun binahong berasal dari kandungan nutrisi di dalamnya, seperti alkaloid, polifenol, flavonoid, protein, antioksidan, dan berbagai nutrisi yang baik untuk kesehatan lainnya. Meski demikian, alangkah lebih baik untuk berkonsultasi ke dokter untuk mengetahui takaran atau dosis yang pas saat mengonsumsi daun binahong. Dan berikut manfaat daun binahong yang menarik untuk Tribuners ketahui. Yang pertama, menjaga kesehatan kulit. Daun binahong mengandung banyak nutrisi yang bermanfaat untuk menjaga kesehatan kulit. Selain itu, daun binahong juga mampu mencegah tanda-tanda penuaan serta dapat mengobati jerawat. Yang kedua, mengobati luka. Selain menjaga kesehatan kulit, daun binahong juga mempunyai manfaat yang mampu mengobati luka. Pasalnya, daun binahong mempunyai kandungan antimikroba yang mampu menurunkan resiko infeksi akibat luka. Yang ketiga, meredakan sakit haid. Para wanita wajib tahu bahwa mengonsumsi daun binahong mampu meredakan sakit haid atau menstruasi. Cobalah untuk mengonsumsi rebusan daun binahong secara rutin. Keempat, meredakan batuk. Manfaat daun binahong selanjutnya adalah dapat mengobati atau meredakan batuk. Hal tersebut dikarenakan daun binahong mengandung banyak nutrisi yang mampu mengurangi risiko infeksi dan meningkatkan sistem imun tubuh sehingga terhindar dari berbagai penyakit, salah satunya adalah batuk. Yang kelima, mengobati ambeien. Jika Tribuners menderita ambeien, daun binahong mempunyai manfaat dapat mengobati ambeien. Caranya hampir sama. Tribuners hanya tinggal meminum air rebusan daun binahong secara rutin agar mendapatkan hasil yang maksimal. Keenam, meningkatkan tekanan darah. Manfaat daun binahong yang terakhir adalah mampu meningkatkan tekanan darah. Oleh karena itu, daun binahong sangat cocok untuk dikonsumsi bagi Tribuners yang mempunyai anemia atau darah rendah.